Fixing Akobo through awareness or by awareness. Yuɔth ni Akobo la example. Dee jɛn dhɔran kɛɛl kɛ Nuɔri diaal. I know today ba ruay kɛ Akobo cɛk. Awareness ci kɔn a go̱o̱r alɔŋ. Ci kɔn jɔɔy nɛnɛ, ci kɔn thil duɔ̱ɔ̱m cuŋ guur kɔn tämɛ ci dup kɔn ci kɛ gɔ̱a̱ŋ kɛ diaal. Ci community cɛ thil direction. Ɛn raan bɛ ruay. Ca nhɔŋ ni ruay, this is important because nɛmɛ existential question. Ɛ ɣöö kɔn banɛ exist la community kiɛ banɛ flourish la community. Kɛ ɣöö yɛn mi cia tek kɛ suicide, la community suicide, mi cia nɛn tekɛ nɛy ti bä ruay, tekɛ nɛy ti ba safe, ni yi gar muɔɔr mi ci wä la pimɛ kɛn raan mi ci nɛn cɛ dak kä kuɔ ko̱r thi̱n bi jiök käm ni ko̱r cuɔ̱ŋ. Tɛ thi̱n nɔmɔ la rɛy. Ɣɔw thilɛ international community. International community la ŋa̱thkɛ bɛ guiy ni problem ni kɛ. Kɛ ɣöö international community kɛ nɛy ti bo̱o̱r kɛn ti la bä. Kɛ kɔn cär kɔn kɛ ci kɔn naath kä kɛ. Yuɔth kɛn kɔn la experiment ni kɛn. But nɛy tin kɛ kɔn ti tɔŋ, daw tɔŋ bi raan ŋa̱c ɣɔw kɛɛliw ta̱a̱n lät kɛ jɛ. Very difficult to understand. Kɔn kɛ kɔn tekɛ solution tɔ. Can kiɛ jɛ nɛɛni ruac na ca nhɔk ni ruac thilɛ mi go̱o̱rkɛ, but go̱o̱rkɛ ni wä ladhim tɛk ram mi bɛ wä lɔcdɛ. Today bä ruac based on three ethical perspective ti la lɛl kɛ decision mi tɛk intervention kiɛ tɛk problem mi ci face te yɛn kɛ dilemma between choosing two. Ruacɛ kɛ mal ɛn ɛ ko̱r today, ko̱r in te kä Akobo. Bä ruac yuɔth ni principle da̱ŋ diɔ̱k ti la lɛl kä decision ti la yiɛn community rɔɔdɛ. Principle number one, and then bä ruac thin, principle mi cuali utilitarianism. Utilitarian principle latdɛ jɛ wä ni maximize the greatest good for the greatest number. The question wä ni, who will take care of minority? Minority will definitely be affected in this principle. Mi ci decision mi ciɛ kɛn ɔ mi ciɛ lɛl. Ɛŋu no̱o̱ŋ jɛ question ma no̱o̱ŋ ɛ wä nɛnɛ. Ciɛ ŋɛ̈dan ciaŋ nɛn cɛ wä na ku surrender. Kä latdä jɛ män mi cɛ rɛ kɛn tämɛ. Surrender ɛ wä bi na ruac kɛ kɛ. Surrender ɛ wä bi na wä kɛ kɛ ciek mi ci kuëth wä kɛ kɛ. Ɛ jɛn wä dee luɔtdä. Bi na wä ruac kɛ kɛ. Bi na wä nyuur la na. Ciɛ surrender ɛ thom ni rolu. Ca wä misunderstood ciɛ ŋɛ̈dan. Surrender ɛ word mi di̱i̱t ɛ ɣöö bi choose ni ɣöö, bi choose ni mal kɛ ɣöö nɛɛni ni mi nɛɛni. Mi ruacɛ today mi kuacɛ go̱rɛ ba explain ɛ ɣöö why. Ca lanɛ jɛ däär biɛth baaŋ, ciɛ lanɛ jɛ däär biɛth baaŋ. Utilitarianism ɛ ɣöö maximize the greatest number for the greatest good. Maximize the greatest number, the greatest good for the greatest number. Ɛ ɣöö nɛnɛ kɛ ŋa̱n la greatest number, kɛ man, kɛ gaat, kɛ dɔŋ, kɛ ma, kɛnɛ disable tin la blind kɛ ŋa̱ni, kɛ nɛy diaal ti kɛ kɛn ku kɛn comprise ni the section, the largest section of the community. Kɛ kɛn nɛy ti ŋuan kɛn. Kɛ kɛn gaat kɔn, kɛ kɛn vulnerable, kɛ kɛn non-combatant. Mɛn ram mi ca bär jɛn te cɛ la non-combatant. Ŋäni wanɛ mɔ, ɛ kɛn nɛy ti ŋuan kɛn. Minority kɛ ŋa̱n, minority kɛ general kɛnɛ politician. Mi ci na loc, mi ci na wä mal kä Akobo, nɛy ti ba kɛ displace permanently, bikɛ wä buny, bikɛ raan rɔ go̱r gua̱r bɛ rɔ wä tɔ̱w thi̱n. Kiɛ bɛ rɔ wä rial kä. Ɛ ɣöö di, ɛ ɣöö ci kɔn choose nɛy ti ŋuan kɛn. Tëëkɛ nɛy ti ba affect, kɛn minority tɔ, tëëkɛ nɛy ti bɛ ti tɔ naŋ jɛ mɛn lia̱a̱. Ka̱n a lar bɛ la clean. But you have to make a decision. 'Cause you are faced with two, you have to choose one. Mi wi̱i̱ choose ni ko̱r, kä nɛɛku diaal ti ŋuan kɛn bikɛ wäni, bɛ jɔɔc ci kɛ nhɔk. Wi̱i̱ ko̱r mi ci lose wi̱i̱ kuɔthin, bɛ ku la affect. Ciɛ mi tekɛ kä tiɛɛr guɔl tekɛ naath. Ɛn cɛ gɔaa, mi nhɔk wä kä ma dit kɛ dit, mi ca i̱ käp, ku cɛ ram ya käp nhiani. Mi ca nɛɛku yak jɔɔc yak displace, ci kɔn nɛn kä tiɛɛr guɔl, mi lɔcdu bɛ jiääk, mi tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ mi dee kɛ kän, kɛ ɣöö nhɔk kɛ, kä go̱o̱r kɛ run. Ma bikɛ jiöl luɔc jɔk ŋän a bä lɔ go̱o̱r gua̱a̱th. Mi gɔw yɛn a tëk yɛn ma gɔw gɔaa cä tëk bä. Ɛŋɛnɛ namɔ utilitarianism principle. Principle ni dɔ̱diɛn ɛ principle bita liberalism. Principle ta liberalism lar jɛ ni raan. Everyone has a right to choose. That mean ti kɛ right to choose. Ci problem kulɛ ben nhial wä nɛnɛ mi ɛn raan mi tekɛ right to choose. Ɛ right ŋa bi prevail over the other. No̱ŋ kɔn kä question kä ɣöö kɛn minority tekɛ kɛ right, nɛ minority general tekɛ kɛ right. But banɛ wänɛ nɛ right ŋa bi lät ɔ ma ŋänɛ banɛ guiy nɛ evidence tin te thi̱n. Te yɛn kɛ chance of winning? No. Thilɛ yɛ chance of winning. Ɛn cia dee lɛ bä tɛɛr ko̱r ni wi̱i̱dɛ. Cia dee lɛ tɛɛr ko̱r rɛy rɛɛ. Mi te yɛn kɛ chance of winning cia win rɛy ruɔp kä nyan ŋic. Mi cia bä tɛɛr rɛy rɛ̈ɛ̈k la go̱o̱k yɛn a bia kuɔth thi̱n kä kɛ yɛn la minority. Dee nɛ yɛ guic te yɛn kɛ narrative mi go̱o̱k yɛn a bia prove true. Ciek mi ca rɛk ca kuɔ ca kɛ kuɔ man ni duel wal, duel wal cäŋ nan ma dee yɛn a gaŋ, dee yɛn ŋuɔ̱k kɛ dee, dee yɛn ca gaŋ jɛ. Mi ca ben käp ɛ dee ci wuɔt ɛ moc cɔl kɔn ɛ ja̱a̱ŋ mi cɛ ben käp ɛ cɛ ben cua̱th. We can tell other South Sudanese ni cia guic mɛ la̱t kɛ. We can tell this later. Dee kɔn use mi canɛ wan iti ci wä gɔw ba den dee kɔn kɛ wä go̱r ni tɔrɔ. But mi canɛ kuäni kɔn cɛ kulɛ nyuɔ̱th ni kɔn wä ci kɔn te ci kɔn iti te. Kɛ nyin ca ben te cɛ ŋu kɔn loc jɔw run ba wal wä jɛn ikɛn. Piu ba piu wä jɛn. Ɛŋɛnɛ mi kuɔ yɛn ko̱r thi̱n go̱r yɛn wä nɛnɛ ba rɛk ba cua̱th bi narrative dun ɛ wä nɛ iti kɛ ja̱a̱ŋ i̱ cua̱th kɛ cieŋ. Which is true, undeniable facts. Ca na genocide kɛn kä yöt ca kä däm ca kä tiath män ma thuri kɛ rɛy lɔkä cua̱th kɛ män dɔŋ. This is true. In which ca condemn in the strongest sense possible. Ca condemn ɛn ɔ kɔn. Ko thi ram bi condemn ni ɛn kɔn. Ɛŋäni a thuɔ lakin mi canɛ kɛ läŋ ciɛ kɛ läŋ ya läŋ kɛ kuëth ko läŋ kɔn kɛ. At this point we are telling them ɛ wä ni wä ko̱r rɔ kuɛ kap cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö bi nɛ kɔn ti ŋuan kɛn bikɛ teti bikɛ gɔw. Mi cia ko̱r cia kuɔth ni ko ɛn an individual tekɛ right. Ɛ right ŋa bi prevail over the other. Ɛn ɛ right nɛn ti ŋuan banɛ use ni utilitarianism. Ko mi canɛ wä nɛnɛ banɛ use liberalism ɛn ran te right banɛ dä banɛ kɔrɛ bɛ thil mbanɛn. Banɛ ŋuc jɛ thin. Bi question ku ben wä what is the gain? Mi ci nɛ ku wä la̱thin bi ɛ kuma a bä bi naath bikɛ kään cia wä nɔnɔ ba kɔ juɔc ni raar. Kɛ ko̱r jaathin kɛ yɛn te yɛn kɛ right. Kɛ ko̱r mi cia tuɔɔk cia tɛɛr is undeniable fact wä dhɔr cia ɣɔn bia gaŋ. But at this point ilar nya pɛn pok yɛ kɔn yɛn dhol iduŋ ŋäcnɛ te yɛn kɛ ŋäcnɛ yɛ ŋäc yɛn gɔ̱a̱r ma ci nɛ kawaida jɛ cu dhol ɣɔn. At this point jiök kɛn yɛ ɣɔn nɛn kɛn mi nɛn kɛ. Bi yɛn go̱r ba rɛy kä ba cua̱th kɛ te dun kä mi wa wä cua̱th te ma bɛ jɔɔc kä kɛn yɛn i̱ look in community dhar. Bɛ kɔn naŋ kä principle n diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Communitarism. Communitarism latdɛ jɛ ɣöö nɛnɛ society kuɛ good members kuɛ create with good characteristic. But who decide what is good community, what is good society? Kɛn society la ŋa dee decide, dee decide yɛn kɛ ko̱r, dee decide yɛn kɛ mal. Tämɛ cia ben la IO, ci kumɛ ben la SSPDF. Kui̱ yɛn fight. Tɛkɛ nɛy ti non-combatant ti thil decision wanɛ mɛ nɛy Ethiopia cakɛ bi consider. Kä yɛn society ram bi decide yɛn bi nyieny ni kɔn thin. Ɛ thilɛ mɛ dɔ̱ŋ mi banɛ lɛ jɛ. Ma banɛ mal gɔr. Mal ma cɛn the only way. Mi tɛkɛ duɔ̱p dɔ̱diɛn mi dee kɔn te ca pal yɛ ca jɔɔc thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Cikɛ ben kan rɛy rɛɛ. Mi wa rɛk mi wa wä cuath ma cia go̱r bi kɔn tekɛ society mi gɔaa dhɔr ŋäc yɛn ɛ cucɛ. Mi tɛkɛ duel walä mi ci jɔɔc ɛn täämɛ mi liakɛ duel walä mi ŋunɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ŋuɔ̱n kɛ ni jɛ la give a World Bank project ŋuɔ̱n kɛ jɛ through ICRC. Mi wa wä destroy ŋa biɛ lät kɔn kumɛ cɛ yɛ lät. Ŋäc kɔn ɛ kumɛ nɔ ni mɛ jäl kɛn te mɛ jäl tha̱a̱ŋ kɛn kɛ pa̱a̱tkiɛn thilɛ mi cam kɛ kɛn te kɔn kɛ challenges ahead. Ti undeniable. Bi kɛn män kɔn bä cieŋ a jiäk ba na bä cieŋ ba na duayɛ kɛn. Banɛ nyieny kɛn ciaŋ mi wee kän ci kɔn accept. Lakin we have to make our mind la banɛ go̱r banɛ cieŋ la one community mi tekɛ one voice. Tekɛ thiri mi dee kɔn luäŋ jɛ together. Tekɛ challenges ahead. Ti ca dee mɛ denied. But ɛ damage mi ni̱n di bi tuɔɔk mi wä ko̱r wee wä continue wa nɛ kɔn wa kɛ displace bikɛ wä buny. Kiɛ bikɛ te rɛy duaar mi wee kɛ käp kɛ cholera. Ɛŋa bi luäk? Ji̱n ti kɛ jɔk. Cɛ question ni ɣöö community go̱o̱ri community indiɛn mi wa kɛ wä thu. Go̱o̱ri ni community pic. Ma lot wä ci kini community kini consider wanɔ. Wanɛ mɔ jɛ position wun jɛ jakɛ very weak. Jɛ reason na kɛ reason tɔ kɔn bɛ kɛ ŋɔra ti lar jɛ nɛnɛ. Ana ko surrender. Thilɛ dhɔr mɔ kɔk ni jɛ kɛ kɛn judging using this principle wun nɛnɛ. Ɛn mi ci problem mi cɛ yɛ face bia tough decision bia kɛ lɛl. Ala ga dhɔr mɔ, ala ji̱ dhɔr mɔ. Banɛ kɛ lɛl decision ti ri mi canɛ lo today bɛ tekɛ puɔ̱ny banɛ accept. A ɣöö canɛ ruac. Kɔn cɛ kɔn nöŋ kä two thing ti go̱o̱rä bä la lɔcdun today kɛ ŋäcɛ kɛ. Cäŋɛ dan a i̱ ɣöö cɛ bɛ raar kɛ ɣöö ca nana cua i̱ ɣöö kulɛ dap. Mëë yikɛ na bɛ raar Ci kɔn bä thil ideology, kan ideology kan establish, idea survey, tɛ kɛ ran kɛ ram ci ɣɔn de ideology de gɔr, de kulɛ tɛɛr ko̱r, ideology jɛn kɔla luɔk ni jɔk dɔmɔ. Ɛ mi cäŋ ci nɛy ti te nhiam cikɛ li̱w, ci na bä dhiay. Ciɛ kɛ led wanɛ ni la wanɛ ni wee mi ci li̱w ni kuäärɛ ŋa̱t dee te thi̱n. Ni ɛn te mi ci kuäärɛ mi ci li̱w ma dee kɔn dhiay. Kä ɣöö di, ɣöö thilɛ kɔn ideology, ɣöö thilɛ kɔn political ideology. Min kɔn lɛ advance. Are we changing what is existing? Mi we are fighting for justice. This must be established very well. Ba ŋa̱c ɛn ideal. Ɛn raan mi go̱o̱r jɛ bi movement bi join ba indoctrinate. Indoctrination. Bi yi̱n te thi̱n. Lakin ɛŋa ca indoctrinate ɔ? Thilɛ raan. Nɛy diaal ti mi cɛ survey ca lɛl ti min 90% of you, they don't know for sure. Ɛ min diɛn kɔk kɔn ɛmɔ, ɛ min diɛn käm kɔn ɛ naath, käm kɔn ɛ South Sudanese. Ɛ jɛ reason te ni kɔn kärɔran, ɛ jɛ reason kɔn ɛ nap ki̱n kɔn ɛ Bor Cäär. Nɛmɛ ɛ revenge. Canɛ kulɛ moc kɛ ciöt. Kä revenge cɛ bi pass in 100 years. Revenge canɛ bi moc kɛ ciöt bi kɔn cɔl kɛ kɔn revolutionary movement kä kit kɔn ala community. So revenge kɛnɛ lack of ideology kɛ kɛn problem te kɔn thin tämɛ. Ci revenge ci kɔn a wä confuse kɛ revolution. Revolution jɛn a thin but kan establish, kan moc kɛ ideology. Ɛ jɛ reason thiac kɛ na every day. Ɛ ɣöö mi ci ben ciɛ bɛ jɛ ɛ dia̱a̱ny thilɛ direction. Bi rɔ woc. Ɛ jɛ reason däk na piny thilɛ bond, thilɛ mi kui̱ ɛ käp together, mi kui̱ ɛ stick together thilɛ jɛ. Mi la kun a mat kɛ ɣöö ji̱n mi guur ni raan mi wɛc wä ŋɔ̱ŋ kiɛ wɛ tɛm jiɛ mi wɛ cäp ji̱ kiɛ wi̱i̱ wä nɛn ɣöö cɛ progress ma bi rɔ woc kɔrɛ. Ɛ jɛ reason thiac na people are wondering why. Ɛ jɛn la within walɛ cɛ rikɛ guar nyit kɔn la wä raan luaak Kuɔth mi cɛ ciet la kuay mi ya ruet bɛ jiɛn luaak Kuɔth. Ɛ jɛ reason mi ciek reason mɔ. Ɛ jɛ reason mi bi kɛn walɛ bi te thin, bi te thin kɛ ni̱n yɔm ciɛ jek thilɛ direction. Kɛ ɣöö ji̱n mi ci cop ba i̱ indoctrinate. Indoctrinate. La dhim ba yiŋ lät kä ji̱, ba political awareness ba lät kä ji̱, ba ji̱ this is what we want and this is how we will achieve it. Ba la lɔcdu mani ɣöö lɛl kɛ jɛ nɛ ba advance nɛ mi wee wä cop gua̱a̱m nɛ ban nɛ mi lɛl nɛ. Mi tämɛ mi jɔc jɛ nɛ kɔn kɛ kɔn ilät kɔn revenge, use kɔn believe i̱ tɛk Ŋundɛŋ mi ciɛ lar. We are too emotional, ca ŋa ca nɛ pan kä jɛ. But kɔn dee kɔn jiɛn la community, dee kɔn revenge, dee kɔn anaŋ la community. Dee kɔn kɛ. For example, la Lɔw. Dee yɛn wä kä nearest village, dee yɛn revenge, dee yɛn wä lat. Nafs mi la kɔn a lɛl jɛ ni wän. Ciɛ kɛ ta̱a̱ ca lɛl kä Mayom cäŋ idan. Lakin mi wee wä kɛ wä nyɔk jiɛn yɔ, bikɛ nyɔk ben bay bi nyɔk nana. Kɛ ji̱n mi ci revenge mi ci yɛn naŋ, mi ci ni dan dhiec wä nä, lot wä ci ni dan dhiec ci kɛ nä kui̱ mi bä. Kɛ bikɛ ben at any time, ba kɛ bɛ col kɛ ni tɔ. Vicious cycle of revenge killing ŋäc kɔnɛ ni dhɔran. Mi kɛ kɔn ilɛ kɔn revenge kä kit kɔn, banɛ thuɔ. Kɛ ɣöö bi kɔn thiɛ dääk kɛ gaat kɔn. Lakin mi kɛ kɔn revolutionary movement mi tekɛ ideology, banɛ survive, banɛ rɔ separate kä community. Ɛ jɛn kuɛ la difficult today, ca kɔn luäŋ kɛ separate, lat kɛ jɛn tämɛ ɣöö yɛn Lɔw kɛnɛ IO kɛ go̱o̱l. Min ca luäŋ kɛ dääk kɛ jɛ, ɛ ɣöö kɛ yɛn too emotional, kɛ ɣöö cäŋ ɛ bek kɛ movement mɛ raar, bɛ raar kɛ ɣöö ca na jɔl kɛ näk. Kɔn cikɛ kɔn ideology dan, cikɛ kɔn capitalist, ci kɔn jiön na nɔnɔ Juba, South Sudanese, cikɛ capitalist, we need them to be capitalist. Kɔn ci kɔn lar ban la socialist, ci kɔn lar bi kɔn la communist, ci kɔn lar bi kɔn la totalitarianism, bɛ ŋa̱t kä political ideology, ci jɛn kɔn advocate. Ci kɔn advocate ni ɣöö nɛnɛ justice. Ɛ bɛ kulɛ clear, banɛ kulɛ kɔak kä Jinub ni, ba kɔn kulɛ join. Thilɛ kɔn ideology. Ɛ jɛ reason thia̱a̱c naath, ɛ jɛ reason thilɛ direction, ɛ jɛ reason tëë confusion di̱t mɛ. Kuɛth gan mi tɔt kuɛth wur mi di̱t today ɔ, ca kɛ no̱o̱ŋ mɔni ɣöö tɛkɛ Nuɔɔr wee, tɛkɛ ŋa̱t kä. Yɛn ɛ lack of ideology jɛn kuɛl confuse. Kui̱ thilɛ jɛ direction. Thilɛ kɔn direction. Thilɛ kɛ direction. But ram ɛ kui̱ mastermind, big person, jɛn ɛ thi̱n. Mɛ kun ɛ mɛ kui̱ lɛ engineer kɛɛliw, jɛn ɛ thi̱n. Yɛn wanɛ mɛ kɛ ɣöö ci kɔn go̱r bi kɔr cɔl banɛ thiec ni ɛn tämɛ ruacni jɛ ruacni to, they are threatening people. Cɛ kɛn go̱r, cakɛ go̱r. But thuɔ̱k, jɛn thuɔ̱k nɛ mɛ. Mi tɛkɛ tëk bɛ bɛ raar, tɛkɛ nɛy ti ba nöŋ raar. Ram wä tëk ba cuɔy bɛ ŋa̱c nɛ mɛ thuɔ̱k. Ɛ ɣöö ci kɔn thi̱n direction kɛ ruac ɛmɔ. Kɛ kɔn community mi di̱t ni Bumbum, kɛ kɔn community mi luɔ̱ŋ ko̱r, mi ca kɛ rial kä gɔaa, ca kɛ moc kä ideology. Dee kɛ tekɛ mi dee luɔ̱ŋ ɛ kɛn. Kä duɔɔr dee nhɔɔk wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Min ca nhɔɔk jɛ, min cäŋ ni Jinub ni kɔn ca jɛ go̱o̱r ba kɔn join ɛ kɛn. Thilɛ nyam nyam mi nɛɛni mɔ, ɛ ɣöö ki̱t kɔn. Ɛ la Nuäärɛ. Ni kam na kɛ ja̱a̱ŋ thilɛ ma lec. Often in dan cɛ ŋuäk di cɛ wuɔt cɛ moc kɛ ka̱a̱kɛ liɛŋkɛ ni jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Te kɔn kɛ ŋuun dee wanɛ. Te kɔn kɛ position mi weak. Ɛ jɛ reason in jiök kɛ nan ɛn canɛ mal canɛ cɔl banɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ banɛ wä go̱o̱r. Mi wä kɔn kä continue ɛ suicide. Ban la suicidal as a community. Ɛ thil doubt nɔmɔ. Ɛ jɛn in wi̱c ci nɛy bɛ biɛt cieŋ in personal ca bɛ biɛt kɛ ca tuɔɔk already. I must talk. La thin bɛ te ram mi biɛ liŋ. Mi kɛ kɔn revenge. Banɛ lɛl revenge. Yɔ revenge mi ci ram min tek raan mi ciɛ wä nyɔt. Bi raan bɛ yup ben lɛl. Yɔ wi̱i̱ thil ram bi wi̱i̱ du liŋ. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n thil ɔ international community. International community kɛ kɔn. International community cia ŋa̱c tämɛ ni tuɔɔk tuɔɔk liŋ kɔn ko̱r tuɔɔk. Liŋ kɔn ɛn tämɛ ɣöö ni thuɔ̱k jɛn ɛ thi̱n bä mi ci wä päl rɔ piny bä gɔaa yi thar yɛ go̱r yɛ research. Dhiri ɛ jiɛ ɣöö ŋa la terrorist. Kɔn canɛ thil direction ala community. Kä go̱r kɔn direction. Banɛ kulɛ tëk. Banɛ kulɛ exist. Tëk ram mi ci ŋä jiön ɛmɛ emergency. Cɛ describe wä mɛ te kɔn thin kɔn nuɔr go̱r kɔn luäk kɛ pɛl ɛ emergency. Banɛ bɛ raar di, banɛ bɛ raar ɛ canɛ decision mi gɔaa canɛ naŋ out of this. The only way banɛ education banɛ bɛ prioritize. Banɛ go̱r banɛ rɔ bä moc kɛ duɔ̱ɔ̱p. Bɛ kulɛ tekɛ guam bi tekɛ kɔn. Kɛn diaal banɛ kɛ bä la̱t kɔn. Mi kän kɔn ni accept ɛn crab and barrel mentality mɛ bɛ kɔn thuuk. Bɛ kɔn thuɔ̱k ni piny bi wä thil raan. Kɛ ci kɔn ɛ bɛ ŋa̱c i̱ duer, ram mi ci li̱w cɛ bɛ ŋa̱c i̱ duer, ram mi te tëëk mi cäŋ cɛ bɛ ŋa̱c kɛ ɣöö mi wɛ wä dɔŋ ni thi̱n inɔ, cɛ bɛ ŋa̱c i̱ duer. Lakin ram mi wä luɔt ɛ go̱o̱r bɛ luɔt ɛ bɛ go̱o̱r bɛ ŋa̱c i̱ duer. Bɛ ŋa̱c ci kɔn fail, kä fail kɔn, kɛ kɔn, jak kɔn bi kɔn fail. Thil ram ci kɔn jak bi kɔn fail. For that reason, ci nɛy bi biɛt banɛ mal banɛ yiŋ accept ladhim. Thilɛ kɔn duɔ̱p dɔ̱diɛn. We must maximize the greatest good for the greatest number. Banɛ naŋ ni utilitarianism principle. The greatest number for greatest good. The greatest good for the greatest number, I'm sorry. So minority, they must be affected. Mi wä yɛn waat bɛ ket yɛn minority kɛ yɛn bi ŋuɔ̱n thi̱n tɔ. Cia dhɔr cia nhɔk. Ko at this point ɛ ɣöö ni na at individual level biɛ lar nɔnɔ wec gua̱a̱r a te mal. Ɛ jɛn ila yuɔth kɛ mɛn dit kɔn mëë dan mi ya gatdu mi ca nä bi wä nɔ wec te mal. Bi wec gat la ca kɔ wec. Ɛ utilitarianism. The greatest good for the greatest number. Mi ko̱o̱k na ko̱o̱r, ko̱o̱r mi wä na ko̱o̱r mi cäŋ ca imoc kɛ kɛɛl ŋot yɔɔt ji̱, ɛŋu ko̱o̱k wi̱c jɛ thi̱n kɛ jɛ. Ma go̱o̱r nɔ ti kɛ narrative, kä narrative ni ca kɛ ŋa̱c ɛn tämɛ. People are trying to push ɣöö la dhim rɛɛk ba yi̱ŋ cua̱th, ba kuat kɔn ba kɛ ŋa̱r ŋa̱r, kuat ci dɛm luäŋ kɛ loc thi̱n even in 100 years, ko̱o̱k wi̱c jɛ ko̱o̱r a te thi̱n. Ma cakɛ jɛ ŋa̱c ci nɛ yɛ nɛn. We are seeing what you are doing. Mi wa wä cua̱th today, ciɛ mɛ ca kuäär. Ciɛ kuäär, ciɛ kuäär ja̱a̱ŋ, ciɛ kuäär dee ci ben ɔ. Kuäär kɔn. Cia kɛ woc mäni pi̱w, cia kɛ woc mäni duel wal. Duel wal nan mi ca gaŋ cäŋ dan, ca yɛ bä kuäär ja̱a̱ŋ. Ma dee kɔn tekɛ good reason to complain now. But keep us a bit na complain di, ma cia cua̱th. In the other way around, bɛ jɔɔc kɛ yɛn la, kɛ yɛn jiäk tɔ. Kɛ kɔn yɛn luäŋ kɛ gaŋ. Whoever did that, cɛ betray. Ala movement. Kä ca mi ciak go̱r bia kä päl ma ciak kä keep hostage. Ca ma pala kä kɛ ca kun kɛn diaal. Ŋäni advocacy ca wä thi̱n. Misinformation bä ram mi ŋot kɛ mi lat mi käi ka̱a̱cni. Please, please. Information kɛ very dangerous. At some point bɛ jɔc kɛ kɔn bɛ nen kɔn ma ci kɔn dɔ̱r we analyze. Ba guiy ɣöö nɛnɛ on what basis are you trying to advocate? Mi lat ni ɣöö wec a däk ma ba ŋa̱c bä. Ba kulɛ kui̱ ŋa? Cäŋ dan canɛ wuɔn ɣöö ŋa lar jɛ bi na cɔl Nuɔr weu, canɛ la wä kɔn decide on what basis. Ɛn ɣöö biɛ lar ŋa ɣöö Nuɔr weu. Kä ji̱n bi ri cɔl i̱ gɔaa, i̱ lar ŋa? Based on communitarianism, ŋa lat jɛ mɔ nɛnɛ i̱ ŋa bi gɔaa? Ŋa lat jɛ mɔ nɛnɛ community ji̱n biɛ define ɣöö community bi gɔaa. Community mi kuɔk ni ji̱ kɛ ko̱r, mi ji̱n ɛ ji̱ ka cuath kɛ a nak kɛ i̱ na rɔ näk, i̱ na thuɔ̱k kɛ gal li̱w kɛ Isal kɛnɛ buɔth. Di̱t wä nhɔk yɛn community ma ci nhɔk. Ca bi pal ji̱. Cɛ jɔɔc jɛn ji̱ ram nan kui̱ betraying community. Ko ji̱n ku advantage ego du, ku kua feed ni ego du, wä nɛnɛ la dhim mi ca lar nɛ bɛ lätdɛ nɛ. Ci nɛ yɛ bi nhɔk ruac ɛmɔ. Ca bi pal ji̱. Reason kuɛ ram di kuɛ ram tɔt de wä kuc kɔn mi go̱o̱r kɔn. We don't know who to blame. It's our biggest problem. We don't know for sure who to blame. Kä ram dee kɔn blame kɛ kɔn pa̱ny kɔn, thil ram dɔ̱diɛn. Kɛ kɔn pa̱ny kɔn la enemy of ourselves. Kɔn la enemies of ourselves, to be honest.